Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n. Nɛr malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, kä jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö biɛ jek dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛɛrä dee kɛn liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ ruac ɛ pay lat, Ramadan ɛn kɛp buɔ̱n kiɛ party ni rɛy wec kä South Sudan, tëë kɛ ruac mi cɛ lat, ɛ ruac ɛmɔ ɛ jɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kiɛ kɛ naath tin kɔn ti nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛn a liŋ ni ciaŋ. Thɛnydɛ cɛ lat nɛɛnɛ, ca ji̱ ka̱m pɛth bäkɛl ti bi party du kiɛ buɔ̱ndu bi jɛ gɔ̱a̱r piny mi go̱o̱r ɣöö bi South Sudan bi jɛ ruac kɛ ruɔ̱n ɛn bëë mi mɔ ruɔ̱n 2024, ɛ jɛ ruacɛ dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ, ca lat ɛn ɣöö ram i̱ tekɛ buɔ̱n kiɛ ram go̱o̱r ɣöö bɛ party dɛ bɛ jɛ gɔ̱a̱r piny rɛy wec kä South Sudan kä bɛ ruec kɛ ruɔ̱n ɛn bëë mi mɔ ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ mɛn ti SPLM-IO, SPLM kɛ SSOA mɛ SSOA kɛnɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee raan, derɛ party dɛ kiɛ buɔ̱ndɛ derɛ jɛ gɔ̱a̱r piny aŋot, kɛn pɛth da̱ŋ bäkɛl, kɛn kɛn thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan ca ji̱ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ tok ɛn kä pay kɛl, ɛ wänɛ kä pay bäkɛl, pay kɛl banɛ wä thi̱n ɛn täämɛ ɛ wänɛ kä pay bäkɛl, mi wëë kɛn raan party dɛ kiɛ buɔ̱ndɛ kɛn ɛ jɛ gɔ̱a̱r piny rɛy wec kä South Sudan, ca ji̱ bi ŋic kiɛ ca ji̱ bi nhök ɣöö dee rɛ rɔɔd cuŋ kiɛ dee ji̱ kuany ɛ la kuäär rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kuäär ni Engineer James Akol, ram ɛ la chairperson kä Political Party Council rɛy wec kä South Sudan. Mi lo̱n ɣöö wëë tëë ɛ ci raan party dɛ cɛ jɛ gɔ̱r piny kɛ kɛ ni̱n ti cuɔp kɛ 98, kiɛ pɛth bäkɛl ca party dɛ ca jɛ bi nhɔk kiɛ ca jɛ bi go̱r ɛn ɣöö bɛ ko̱o̱ŋ kä kuäär dan ba kuany kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö party ni diaal tin kɔn ti bi rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö bi mɛn bikɛ ti rɛydiɛn, kä ca kɛ ka̱m pek mi cuɔp kɛ 35 wi̱i̱ kurkä ɛ la lua̱ŋ dan ca ka̱m kɛ kiɛ lua̱ŋ dan dee kɛ ruec kɛ jɛ rɛy party ni tin kɔn tin ba gɔ̱a̱r piny. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Go̱r kɔn ɣöö ɛ ruɔ̱n ɛn bëë, mi mɔ ruɔ̱n 2024, dee nɛ mɛn dan bi rɔ la̱r thi̱n dee nɛ jɛ guic. Kɛ ɣöö ɛn South Sudan, kɛ gua̱a̱th ɛn bëë tëëkɛ rik ti ŋuan bi rɔ̱diɛn la̱r thi̱n ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn kumɛ SPLM kiɛ SPLM-IO, kɛn diaal ɛ party kɛl, ci party ni rɛw. Kɛn kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013, ɛ jɛn party mi kɛl ɛmɔ. Kä kɛn tekɛ kɛ policy, ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ cäŋ ci Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛn bä rɛy kuäärä ŋotdɛ bä. Ɛ jɛn ram dan bi ruec kɛ ruɔ̱n ɛn bëë, ɛ cäŋ cɛ ria̱a̱r bä kiɛ ci li̱w ni jɛn ŋotdɛ dee moc ni gua̱a̱dɛ radädiɛn, dɔ̱ŋ dee ra Doctor Riek Machar Teny kiɛ radädiɛn mi cia Doctor Riek Machar Teny kɛ kui̱ ko̱ ŋa̱ckɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn kua jɛ lɛ go̱r ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit tëëkɛ riɛk mi tekɛ jɛ ce̱tkɛ ɣöö jɛn ca ram mi ci dɔ̱ŋ kiɛ tëëkɛ juey mi tekɛ jɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɔ dee luäŋ bä ɛn ɣöö dee ra kuäär kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Duundɛ ɣöö thiec ŋotdɛ thi̱n jɛ nɛnɛnɛ. Kä mi wëë ŋot kɛ mi tëë thi̱n mi Salva Kiir Mayardit mi jɛn bi pa̱a̱th rɛy kuäär mi nan ba kuany kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛŋu mi bi tuɔɔk kɛ SPLM-IO? Bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tuɔɔk kiɛ ci kɛn ɛ bi tuɔɔk? Kä mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ pel kä ci SPLM-IO cɛ pa̱a̱th, bi Salva Kiir Mayardit bɛ ko̱r bɛ jɛ tuɔɔk kiɛ cɛ jɛ bi tuɔɔk? Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ci mi ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kä Rwanda cɛ dee tuɔɔk kiɛ gua̱th tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk bä kä Uganda kɛ gua̱th tëë kɔn, mëë ti dictator Amin tëë kuäär kä kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ piny. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn ce̱tkɛ Moses. Kuäärɛ ciɛ cɛ päl ni kɛ ruɔ̱n ëëdan ëë ci South Sudan cɛ independent cɛ jek kɛ jɛ, kɛ ruɔ̱n 2011. Duŋni ɣöö cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ piny, ca jɔ̱ɔ̱n ɛ nɛy ti ŋuan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛm jɛn kuay lɛ go̱r ɣöö dee party ni diaal in kɔn in nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn cuŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛ South Sudan naŋ rɛy malä, go̱rkɛ jɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny a tuɔɔk kä pay kɛl a wänɛ kä pay bäkɛliɛn, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä